إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita sama-sama baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa sallallahu alaihi wasallam tasliman katsiran. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وتخرج بالباطل. Alhamdulillah, syukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya kita dapat berkumpul pada majlis ini sesudah ditangguhkan selama bulan Ramadan dan bulan Syawal dan sebahagian daripada bulan Dzulqa'dah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal-amal ibadat kita dan Allah taala mengampunkan segala dosa dan kesalahan kita. Dan kita berharap semoga termasuk di dalam orang-orang yang mendapat keampunan sesudah berlalu bulan Ramadan. Jadi insyaAllah pada pagi hari ini kita teruskan kembali pengajian kita tafsir. Itu ayat yang ke-178 daripada Suratul Baqarah. Daripada Suratul Baqarah. Insyaallah kita baca sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu bil qatla al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-unsa bil-unsa faman 'ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil-ma'ruf فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Insyaallah kita lihat tajwid. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuha, dia ada alif kemudian sesudahnya ada hamzah. Dan ini dikira dia daripada dua kalimat, maka dia adalah majaiz munfasil. Kita panjangkan dia 4 harakat. Ya ayyuhalladzina amanu. Amanu ada hamzah kemudian sesudahnya ada alif. Dia mad badal dipanjangkan 2 harakat. Amanu. Kutiba alaikumul qisasu fil qatla al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal 'abdu bil 'abdi qalqala wal untha bil untha. Nun mati bertemu dengan tha ikhfa haqiqi. Faman ufiya lahu, faman ufiya lahu, nun mati bertemu dengan ain idhar halqi. Faman ufiya lahu min akhihi, lahu masilah qasira, baca panjangkan 2 harakat. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf. Syai'un fattiba' baris 2 bertemu dengan fa ikhfa haqiqi. Fattiba'un bil ma'ruf baris 2 bertemu dengan ba iqlab. Wa ada'un ilaihi bi ihsan. Ada'un dia ada alif kemudian sesudahnya ada hamzah dalam satu kalimat dan wajib muttasil, bacaan 4 atau 5 harakat. Dzalika takhfifun min rabbikum. Takhfifun min rabbikum baris 2 bertemu dengan mim idgham ma'al gunna. Min rabbikum nun mati bertemu dengan ra idgham bila gunna. Min rabbikum wa rahmah. Min rabbikum wa rahmah mim mati bertemu dengan waw idhar syafawi. Semua mim mati bertemu dengan huruf hijaiyah idhar syafawi kecuali mim dengan mim idgham mutamatsilain atau mim dengan ba
dia ikhfa syafawi. Bir rabbikum wa rahmatun faman i'tada, baris dua dengan fa, ikhfa hakiki. Faman i'tada ba'da dhalika falahu masilah qasirah, baca dua halaman, panjangkan dua halaman. Falahu adabun alim, adabun alim, baris dua bertemu dengan hamzah, idhar halqi, alim man arif lissukun. Walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Walakum fil qisas mimma bertemu dengan fa, idhar syafawi. Fil qisas hayatun ya, baris dua bertemu dengan ya, idgham ta'aluna, ya ulil albab. Dia ada alif, kemudian sesudahnya ada hamzah dalam dua kalimat, maka dia mad jaiz munfasil, panjangkan 4 harakat. Ya ulil albab la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun mimma bertemu dengan ta, idhar syafawi, tattaqun mat'arif lissukun. Insyaallah kita lihat tafsir. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu bil qatla. Wahai orang yang beriman, diwajibkan atas kamu qisas pada orang yang dibunuh. Al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-untha bil-untha. Orang yang merdeka dengan orang yang merdeka, hamba dengan hamba, wal-untha bil-untha, dan perempuan dengan perempuan. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil-ma'ruf. Maka siapa yang mendapat kemaafan baginya daripada saudaranya sesuatu, fattiba'un bil ma'ruf, maka mengikutkanlah dia dengan cara yang baik. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, dan membayar kepadanya dengan cara yang baik. Dzalika takhfifun min rabbikum wa rahmah, yang demikian adalah keringanan daripada Tuhan kamu dan rahmat. Faman i'tada ba'da dzalik, maka sesiapa yang melampaui, siapa yang melampau sesudah yang demikian, maka baginya azab yang pedih. Dikatakan sebab-sebab turun daripada ayat ini, kabilah-kabilah Arab mereka berperang, kabilah-kabilah Arab mereka berperang disebabkan adanya pembunuhan. Ada yang terbunuh salah seorang daripada kabilah itu, maka disebabkan pembunuhan ini, maka mereka menuduh kabilah yang lain yang membunuhnya, maka berperanglah mereka sesama mereka. Kemudian sehingga datanglah yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka turun ayat ini memberitahu bahwa kalau ada pembunuhan maka adalah dengan keadilan mestilah diqisas. Tak perlu sampai berperang satu kabilah dengan kabilah yang lain. Kemudian pada zaman jahiliyah, kisah ini memang ada juga mereka buat.
tetapi tak ada keadilan dalam kisah ini lah. Kalau kabilah itu kabilah yang kuat, maka dia akan kalau terbunuh daripada kabilahnya itu satu orang, maka dia minta untuk diqisas dua orang. Ataupun kalau yang terbunuh itu perempuan, maka dia minta qisas itu lelaki. Maka turun ayat ini, wahai orang yang beriman, diwajibkan atas kamu qisas pada orang yang dibunuh. Al-hurru bil-hurri, orang yang merdeka dengan orang yang merdeka. Jadi kalau orang yang merdeka membunuh orang yang merdeka, maka dia pun akan dibunuh juga lah. Kalau orang yang merdeka membunuh hamba, maka di dalam pengamalannya pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka orang yang merdeka itu tidak dibunuh, tetapi boleh dia membayar akan diat. Bayar diat ini kalau tidak dibunuh orang yang membunuh itu, diatnya adalah membayar 100 ekor unta. Orang yang merdeka dengan orang yang merdeka, hamba dengan hamba. Kalau hamba membunuh akan hamba, maka dia pun akan dibunuh juga lah. Wal unsa bil unsa, dan perempuan dengan perempuan. Kalau perempuan membunuh lelaki, maka dia akan dibunuh lah. Tapi kalau lelaki membunuh perempuan, dalam pengamalannya di dalam masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka lelaki itu pun akan dibunuh juga. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un, maka siapa yang mendapat kemaafan baginya daripada saudaranya. Ada keluarga yang dibunuh, kemudian maka keluarga yang terbunuh ini memberikan kemaafan. Kemaafan ini sama ada dia dengan memaafkan terus, sama ada dia memaafkan terus ataupun memaafkan tetapi dengan membayar diat. Kalau dia katakan kami maafkan, kemudian tapi kamu mestilah membayar diat, maka keluarga orang yang membunuh itu mestilah mereka itu membayar diat, yaitu kalau yang dibunuh itu orang yang dibunuh itu, maka diatnya adalah 100 ekor unta. Dan ini boleh diminta daripada warislah, waris-waris daripada orang yang membunuh itu, maka mereka pun mengumpulkan duit untuk membeli 100 ekor unta, ataupun diberikan akan duit itulah kepada orang yang keluarga orang yang dibunuh. Tetapi kalau mereka mengatakan kami maafkan terus, maka dia akan tidak lagi dikisas, kemudian dia tidak perlu membayar akan dia. Ini bersalahan dengan apa yang berlaku dengan orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi mereka tak ada bagi mereka akan kemaafan. Kalau seorang terbunuh, maka orang yang membunuh itu mestilah dia diqisas. Tak ada bagi mereka kemaafan dan tak ada bagi mereka mengambil diat. Mengambil diat bagi orang Yahudi adalah hukumnya haram. Itu bagi orang Yahudi. Adapun orang Nasrani mereka mestilah mewajibkan akan kemaafan. Siapa yang terbunuh keluarganya, maka mestilah dia memaafkan. Tidak ada itu qisas.
mesti dimaafkan. Dan orang Arab pada masa jahiliyah mereka kadang-kadang itu menjalankan qisas dan kadang-kadang mereka mewajibkan akan diat. Maka datang Islam, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita Islam, maka ada keringanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitu kalau sekiranya orang yang terbunuh itu keluarga, orang yang terbunuh itu boleh memaafkannya, maka boleh diberikan kemaafan. Dan jalankan akan kisos ini di dalam Islam adalah dengan apa? Dengan pedang. Jadi bukan dengan apa? Bukan dengan gantung lah. Dan adalah disuruh untuk dibuat di depan orang ramai. Jadi bukan dibuat di dalam satu tempat yang mana tak ada orang yang melihatnya lah. Karena dengan dilihat oleh orang ramai, maka itu akan menjadikan orang yang lain akan takut untuk membuat perbuatan ini. Kalau di Makkah, Masjidil Haram, kalau ada yang akan diqisas, biasanya itu akan dibuat sesudah sembahyang Jumat. Sebelum sembahyang Jumat, biasanya di depan pintu Malik Abdul Aziz itu ada polis buat lingkaran, buat kepungan. Kemudian sesudah selesai sembahyang Jumat, maka datanglah orang yang akan diqisas itu, dibawa ke tengah-tengah itu lingkaran yang dikawal oleh polis. Kemudian diletakkan di tengah polis itu. Kemudian orang yang keluar daripada Masjidil Haram pun, siapa yang nak melihat maka dia akan lihat. Kemudian sesudah didudukkan orang yang akan diqisas itu dan matanya itu ditutup, maka waktu itu dibacakanlah keputusan mahkamah. Itu sudah didapati bahwa dia bersalah membunuh, maka hukumnya qisas. Dan terakhir diminta lagi kepada keluarga orang yang terbunuh ini, apakah mereka memaafkan atau tidak. Tapi biasanya kalau sudah sampai di situ, maka mereka tidak akan memaafkan lagi lah. Maka pada waktu itu dijalankanlah qisas itu dengan pedang. Biasanya itu sekali saja lah. Pedang itu dengan sekali saja dia tetapkan kepada lehernya itu, maka leher itu akan terputus. Kemudian maka datang ambulans, dibawa kembali ke hospital, kemudian dijahit balik, kemudian baru dikuburkan. Jadi dengan dibuat di depan orang ramai ini, maka dia akan menjadi pengajaran bagi orang-orang yang dia mungkin akan membunuh orang lain. Tapi kalau dibuat dengan senyap-senyap, maka orang tidak akan tahu apa akibat yang dia buat. Maka siapa yang mendapat kemaafan daripada saudaranya sesuatu, dalam ayat ini disebutkan daripada saudaranya, seolah-olah Allah Ta'ala mengatakan bahwa walaupun dia telah membunuh, dia itu adalah saudara kamu juga, maka kamu berikanlah kemaafan. Jadi hak untuk memberikan kemaafan ini adalah keluarga orang yang terbunuh saja. Tidak ada orang lain yang boleh memberikan kemaafan. Fattiba'un bil ma'ruf, maka mengikutkanlah dia dengan cara yang baik, yaitu dia
ditindak dengan apa? Dengan cara yang baiklah. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, dan membayar kepadanya dengan cara yang baik. Dia dah maafkan, kemudian dia mengatakan bahwa kamu mestilah membayar dia. Maka mereka pun itu berusaha untuk mendapatkan dia untuk harga 100 ekor unta, dan membayarlah kepadanya dengan cara yang baik. Itu jangan dilambat-lambatkanlah. Dzalika takhfifun min rabbikum wa rahmah, yang demikian itu adalah keringanan daripada Tuhan kamu dan rahmat daripada Allah Ta'ala. Itu tidak mesti dengan kisos terus. Tapi kalau mereka nak untuk kisos, maka dijalankan kisos. Tapi kalau mereka nak keringanan, maka Allah Ta'ala akan memberikan keringanan. Faman i'tada ba'da dzalik, maka sesiapa yang melampau sesudah yang demikian, dia dah mengambil dia, kemudian maka dia bunuh juga orang yang membunuh keluarganya itu, maka dia telah melampaulah. Faman i'tada ba'da dzalik, maka orang yang melampau sesudah yang demikian, falahu adzabun alim, maka baginya lah azab yang pedih. Maka dia akan diqisas dan dia tidak akan diberikan lagi kemaafan. Dia dah mengambil dia, kemudian dia bunuh lagi itu orang yang membunuh keluarganya itu, maka di dunia ini dia akan mendapat azab dengan dia diqisas. Maka di akhirat itu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kalau sekiranya pembunuhan itu dibunuh oleh beberapa orang, pada zaman Umar bin Khattab ada terjadi pembunuhan dan orang yang membunuh itu ada beberapa orang lah. Maka Umar bin Khattab mengatakan, kalau semua ahli Sana'a mereka berkumpul untuk membunuh satu orang, maka akan aku kisah semua mereka, kata Umar radhiyallahu anhu. Jadi sesiapa yang membunuh walaupun mereka ramai dengan sengaja, maka mereka akan dihukum kisah juga. Kalau membunuh dengan tidak sengaja, maka adalah disuruh untuk membayar diat sahaja. Kalau terjadi pembunuhan itu dengan tidak sengaja, maka mereka disuruh untuk membayar diat sahaja. Itu pun kalau sekiranya tidak dimaafkan. Kalau dimaafkan, maka mereka pun akan terlepas daripadanya. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Dan bagi kamu pada qisas itu adalah kehidupan, wahai orang yang mempunyai akal. La'allakum tattaqun, semoga kamu bertakwa. Kemudian dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu bahwa qisas ini akan memberikan kehidupan kepada manusia. Karena kalau sekiranya dia mengetahui kalau dia membunuh, kalau dia mengetahui bahwa dia membunuh, dia akan diqisas juga, maka dia pun akan tidak membunuh lagi lah. Maka akan banyaklah orang yang terlepas daripada pembunuhan. Oleh sebab itu negara-negara yang menjalankan
kisos ini kalau dibandingkan dengan negara-negara yang tidak menjalankan hukum kisos, pembunuhan di negara yang ada hukum kisos padanya adalah sangat kurang. Dan dalam ayat ini Allah Ta'ala mengatakan kalau dijalankan kisos ini akan banyaklah kehidupan. Tetapi nampaknya orang-orang yang bukan Islam, mereka nak supaya tidak dijalankan kisos ini. Mereka mengatakan kalau dijalankan kisos ini sepatutnya satu orang yang mati, maka kalau dibuat itu kisos maka menjadi dua oranglah yang akan mati. Jadi itu adalah orang yang tidak mempunyai akal yang betul, sebagaimana yang Allah Ta'ala beritahu dalam ayat ini. Dalam ayat ini Allah Ta'ala mengatakan bahwa kalau kamu jalankan kisos ini, maka itu akan menjadikan kehidupan di dalam masyarakat. Ramailah orang yang terselamat daripada pembunuhan. Tetapi mereka mengatakan kalau dijalankan kisos ini sepatutnya satu yang mati, maka akan matilah dua orang. La'allakum tattaqun, semoga kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjauhkan kamu diri kamu daripada membuat pembunuhan ini. Ini mengenai kisos. Kemudian seterusnya ayat yang lain, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan wasiyatu lil walidain wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kemudian ada lagi kewajiban yang diwajibkan Allah Ta'ala. Diwajibkan atas kamu apabila datang salah seorang kamu mati. Apabila salah seorang kamu hendak mati, ada tanda-tanda sakit yang menunjukkan akan meninggal, maka diwajibkan atas kamu, kalau sekiranya kamu meninggalkan akan harta, khairanil wasiyah, kalau sekiranya kamu meninggalkan harta, wasiat bagi dua ibu bapa, dan begitu juga kaum kerabat dengan ma'ruf, itu dengan kebajikan. Haqqan 'alal muttaqin, dia adalah hak yang mesti ditunaikan atas orang yang bertakwa. Ini dikatakan pada awal Islam. Pada awal Islam, yaitu waktu zaman jahiliyah, kalau ada seorang yang mempunyai harta yang banyak, maka dia akan berwasiat bahwa hartanya itu akan diberikan kepada orang yang jauhlah, yang bukan daripada keluarganya. Itu menunjukkan rasa bermegah-megah bahwa dia adalah orang yang dermawan. Sehingga keluarganya yang dekat tidak mendapat akan wasiat daripada hartanya itu. Maka turun ayat ini, diwajibkan atas kamu untuk berwasiat kepada yaitu dua ibu bapa dan begitu juga kaum kerabat. Tetapi nampaknya ayat ini telah dimansukhkan. Ayat ini telah dimansukhkan dengan ayat miras, pembagian harta pusaka, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah membagikan harta pusaka itu dengan bagian-bagian yang tertentu. Jadi tak ada lagi untuk seseorang itu berwasiat kepada dua ibu bapa dan kaum kerabat yang telah ditentukan Allah Ta'ala akan bahagiannya daripada harta warisan. Dan boleh dijadikan wasiat ini kepada orang yang tidak termasuk di dalam orang yang mendapat waris. Seperti umpamanya ada seorang mengambil anak angkat
anak angkat ini, maka dia tidak akan mendapat warisan daripada hartanya. Maka boleh dia membuat wasiat kepada anak angkatnya itu sebahagian daripada hartanya, tetapi tidak melebihi daripada 1/3. Dikatakan pada Sa'ad bin Waqqas, dia waktu dalam haji wada, dia sakit tenat di Makkah. Maka Rasulullah SAW datang berziarah kepadanya. Maka dia mengatakan, ya Rasulullah, aku mempunyai harta yang banyak, tetapi keluargaku yang warisku cuma satu anak perempuan sahaja. Maka akan aku wasiatkan hartaku ini 2/3 daripadanya. Maka Rasulullah SAW mengatakan, itu 2/3 itu sangat banyak. Maka dia mengatakan, kalau begitu setengahlah ya Rasulullah. Rasulullah SAW mengatakan setengah pun banyak. Dan maka dia mengatakan, kalau begitu aku wasiatkanlah itu 1/3 daripadanya. Maka Rasulullah SAW mengatakan 1/3 boleh, tetapi itu juga adalah itu banyak. Oleh sebab itu, kalau kita nak wasiatkan, wasiat ini adalah sesuatu yang kita minta kepada waris kita, keluarga kita melaksanakannya sesudah kita mati. Itu wasiatlah. Jadi dia tidak melebihi daripada 1/3. Tapi kalau waktu hidup dia berikan, maka itu terserah kepada dia. فَمَنْ بَدَّلَهُ بَعْدَمَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَهُ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Maka siapa yang mengubahnya, siapa yang menukarkannya sesudah mendengar dia akan wasiat itu, maka sesungguhnya dosanya atas orang yang menukar ataupun yang mengubahnya. Innallaha sami'un alim. Sesungguhnya Allah adalah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jadi kalau dibuat wasiat itu sepertinya ditulis, kemudian ada yang menyaksikan, maka dijalankanlah sebagaimana yang ditulis. Maka orang yang mendengar wasiat itu ataupun yang menyimpan tulisan itu, mestilah dia amanah. Kalau sekiranya dia buat penukaran, maka dia akan berdosa. Faman khafa min musin janapan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alayhi innallaha ghafurur rahim. Maka siapa yang takut dia daripada orang yang berwasiat itu berat sebelah, ataupun takut bahawa dia membuat kesalahan, maka berdamai dia di antara mereka, maka tidak ada dosa atasnya. Ada orang yang berwasiat, kemudian dalam wasiatnya itu dibagikan kepada keluarga yang mungkin tidak mendapat daripada harta warisan, tetapi nampaknya pembahagian daripada apa yang dia buat di dalam wasiatnya itu tidak adil. Maka boleh kita itu berdamai dengan dia, boleh kita ingatkan dia bahwa ini adalah keluargamu juga, maka berikanlah mereka dengan secara adil sehingga mereka tidak merasa sakit hati. Fa'aslaha bainahum, maka berdamai di antara mereka, maka tidak dosa atasnya. Ataupun maksud daripada ayat ini, mereka telah mendapat
bagian daripada wasiat. Tapi pembahagiannya itu mereka rasa tidak adil, maka mereka berdamai. Tak apalah, kita bagilah itu harta ini dengan apa? Dengan secara adil. Walaupun ada sebagian mereka mendapat yang banyak, maka dia mengatakan tak apa, aku digugurkan daripada aku sebahagian daripadanya, sehingga kita mendapat akan secara adil. Fala isma alaih, maka dia tidak dosa atasnya. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Jadi sebagaimana yang dikatakan bahwa wasiat dengan waris ini Rasulullah SAW telah memansuhkannya, karena Allah Ta'ala telah membagikan akan harta warisan itu dengan ayat-ayat Al-Quran yang disebutkan pada Surah An-Nisa. Jadi untuk pengajian kita pada pagi hari ini sampai sini saja. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'anil 'azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi